a hacer para pendejar, pues. Y se nos ocurrió hacer una pinche fogata con un cerro, güey, Tlaxiaco, güey. Yo creo que hicimos como 1 hora caminando, güey. Ya se agarra el pedo. Sí, ya la pagaste, güey. No, pero es que hay que echarle maderita. ¿Qué es lo que traías tú para el CT? Los cerillos. Ocote, güey. ¿A eso era lo que te O sea, referías? huevo. Hijo de la chica. No hace falta nada más, caballo. 2 piedras. ¿No has visto a prueba de todo? Ah, pero ese güey se me hace que le truquean ahí algo. Sí, sí le truquean, güey. Sí, sí, se me hace muy chido. Hay otro güey que anda Pero- solo, güey. El Que que se anda graba. solo, sí. Con una cámara, que anda con su cámara nada más, güey. Pero inclusive ese güey, el de a prueba de todo, de repente le dice, tenme la cámara y la Ah, no, es que sí anda acompañado. Anda ese con sí, otro sí. güey. Es puto, anda con otro.